Khangnote la i dahte, CCOC la hi in hong lunglengsah kei uh ci ei, bia tawh, mailam zong hong hanciam ko hun lai ci mai ni. A paisuak beh hi ve tun, aw tuamtuam zong na te kilem mahmah, ua lai hun lai khawng hi leh lawmte nuamsa mah lo dia mu tawh. Lungdam ing ei. Halleluiah, Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Late 147. Amah in, verse 4 pan hong sim ning ei. Amah in a ahsite a phazah ding seh a, tua a ahsite ama min ciatin a sam hi. I Topa lian a, ama vangliatna lian mahmah hi. Amah in thu a theihna pen ngaihsut zawh ding hi lo hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khat veivei ka aw zong bei thei mawk ahi teh. Ka aw hong sawh nawn kei le bel, "E lawmpa, ni a kai hi ta e," hong ci mai le uh teh maw. Thu tam kei, ahi sensen pawl, ahi vatvat pawl, a thukim pawl ka hi teh maw. Tam gen sawm keng in. Khat veivei ngaihsun in, Sizang pau tawh gen ding ka hiam, ka siam lopi mah Tedim pau tawh gen nuam ka hiam ci-in ngaihsunsun in. Tedim lai pen sangah ka sin hi maw ahi ve. Khup Topa in lai hong sinsa in, Khup Topa laibawlte hong sinsa hi kei e. Khup Topa laibawlte kisin, lai sinin, tan khat sinin, ka dah mahmah hi pah phot hi ve. Ka pa tha a dah hi pah phot. Pa kipan hi in maw. In, tu sung teng pawlkhat ten ka laisimte, Tedim lai tawh, ei Zomite lai tawh a ki-at ngiat ahih manin, siam lo pipi mah hong kisin ning mate. Tulai teng ka sim laibu pen Tonzang tan 7 sang Jubilee magazine tawh zi hong nusiasa GS Pau article tuamtuam cihte pawl, Tongsan magazine cihte pawl lai simsim simsim in, khatvei simin mangngilh pah, khatvei a zingta sim leuleu, mangngilh leuleu, a thumvei bang sim kul cih bang hi in. Ka pa tha a dah tawh a kipan hi phot ahi teh maw. Bang le bang le, tam gen kei ni. Minute 10 kong gen zawh leh a hat hi mai ning. Hih leitung pen phatna, hoihna le siatna tuihual bangah a kilumlet a pai den leitung hi in. Siatna le hoihna a tonkhawm den hi. Hoihna zong om, siatna zong om. Tua in leitungah a kicinna hi. Ei Tedim mite deuhdeuh bel i lawmten, i Tedim mite kipawl thei kei ve aw, kipawl thei kei uh, hong ci ciam dan mah banga kipawl thei lo, thu vaihawm khawm thei lo. Mi tawh na i sep khop sang ei tangguah khat beh i sem leng ki-awng mian zaw takpi ahi ve, mun khatkhat ah maw. Ci bang danin mi tawh a kiho thei lo, a kipawl thei lo pawl Zomite hin ei Cimnuai bel tua bang hi kei maw taw, tua bang hi kei. Kiho thei, kiho thei lua, kiho thei lua hi mana hih i biakinn zong ei biakinn hi lo, Pasian biakinn hi cianga kithusiam sa mahmah in Bethelte bang kikhop, nipi nisim kikhop pia hi ve. I mite tawh i kiho thei dan i cihnopna e, a kiho thei lo hi sam khang maw taw. Topa thupha hi. Denga ka cih bang leitung bel siatna le hoihna a tonkhawm den hin, hoihna zong om, siatna zong om. Eite mite tawh kipawlkhawm thei lo i hih manin siatna lamah i zekai a, ahi hang siatna lamah i manlang a, ahi hang phatna lamah i zekai leuleu a, mite i ban zo kei hi. Bang hang hiam cih leh mite, mite i cihte i Zogam sungah mite maw, amau tun Pasian nasem i pastorte bang leitungah hong uh kumpite, uliante tawh kiho thei maw ahi ve. Ei lamate bel, biakna hi teh, pastor hi teh, biakna lian, biakna lian mah, Lai Siangtho bek mah, thunget bek mah, hanciam ni, a ci pawl kitam zaw ahi ve maw. I lawmte in tua ci lo. Biakna zong a thusim lo hi lo, thusim veve. Ahi hang hong uh kumpite tawh kipawl thei, kiho thei, amau niza na laman mahmah i cihnopna hi. Mi tawh kipawl thei lo i hih manin siatna lamah i zekai a kinemtuam hi. Ahi zong hoihna lamah i zekai leuleu a, i lawmte i pha zo kei pah hi. Tun biakna lamah en ni ci leng, 1983 khawng pawl i lawmte BA, BD a awngsa, ei Tedim lam tawh kibang lo, amau, bangci dia, na advance zaw, na maisa zaw uh hi ve. Tua tawh kizomin ei lam sang amau biakna lam nasemte, hong uh kumpite tawh kiho thei, thu kikum thei uh hi maw ahi ve, ei tawmkhat i nau ciah mana. Tua leh i leitung pen hong kipahtawi hun om a, hong kigensiat zong om hi. Kigensiatna hong masah leh kipahtawina in zui den hi. Reverend Doctor Kam Kha Thang in bang ci ngei hiam cih leh, hong pahtawi lua kei un, nong khiatsuh uh teh baih lo thuah hah ding hi, ci kigen ngei hi ci laibu ka simna khat sungah maw, ama kam pan bel ka thei hi sam kei. Ci bang hin pahtawina om ding, kipahna om ding, gualzawhna om ding, guallelna om ding. Tua bang leitung tuihual bangah a kipei ngai ngeingai hi in mate, i nuntakna bel. 1974 kum khawng hi ta maw maw. Ei Zogam a khanlawhna hong tung ngeingai in, a dia a dia in AG pawlpi Samuel Cit Tedim a hong paito. Tedim a hong paito in Reverend Hau Lian Khan, Sa Kham Bawi, Sa Ka Pian hi ve. U Miu Cit in, eite tapidawte pen Satan malna in hong siatbawl in hong khem ziauziau hi, a cih pen Sa Kham Bawi in, Satan in a kawl ngian tawh hong vatvat hi ve aw, ci-in kamphen ziau hi ve. A ci nopna, nuiza huai tawh kibang napi a man mahmah ci khawng maw, om kawikawi hi ei. Tua teng side A ci ni in, side B lam pai ni. Pasian vangliatna, Pasian hong itna, Pasian vangliatna, kei thu ka nget teh minthanna le vangliatna tawh kidim ci thapai ka hi ve. Minthanna le vangliatna a nei Pasian. Tua tawm khat gen dih ni. A masa penin Sia Thang Za Kam, Tedim Kim pawlpi a kem Sia Thang Za Kam, 58 kum Tedim ah leadership training ka ngei in tua lai-ah ka mu hi. Sia Thang Za Kam, kei cia khawng a pha ahi, ahi i mem a thahat tuah mahmah khat in, tua pa thu tawm khat ngen ni ci leng, khatvei nipi ni khat khualzin ahi ve. Ngennung khua khualzin. Ani tua pastor zong nipi ni kehkeh khualzin mataw in vai thupi khat nei ding ahi ve. Tulai banga ngua zuh lai ta hin hong kile lamah Zalui tui na khang ngawp e. Zalui tui khang ngawp in kan zawh ding bang hi lo. Tua le amai a ngaihsunsun phut khah ding zong hi lo. Thu ngenin, Topa aw, a tua ni ta CMBC ah nai 4 hun lap nuam hi lai. Thu ngenin a mante a khuada le lui ngal khat va tung maw ahi ve. A tua pen bang hi ding hiam? Tua zata tui a khang sungah a kuan a khut pan lena a kuan paipih hiam? Kithei lo hi maw ahi ve. Tua tawh kizomin Zogam ah Tedim suak masa bel, Tapidaw suak masa bel, ei Tedim mi khuasa pan Sia Pau Suan, sorry, Sia Thuam Hang i tapa Sia Suan Khua Kam nipi ni kikhawm, a thung kikhop manteh a thungip sungah Lai Siangtho bu pua in pai vilvel. A innkuanpihten koi lai pai hiam thei lo. Khuakim khuapam, thulai khawng, buanman khawng, lophei khawng zongzong mu lo. Nipi khatte ama thu cia ki ahi ve. A tua pen koi lai pai maw hiam citeh, ama Pasian thu ngen ding, gupna thu ngen dinga Aizawl va tung kha maw ahi ve. Aizawl pen Tedim pan ni nga kipai ci leng maw tua hun lai. Motor om lo, motorcycle om lo, khe tawh Aizawl bel ni nga kipai. Amah nai 3 sung khuasa pan Aizawl nai 3 sung tung maw ahi ve. A kuan paipih a, a kuan a kha tawh lenpih hiam? A lamdangpi khat hi. Sia Suan Khua Kam. Nita nai 4 ah Aizawl ah gupna thu na gen khin. A tua pen a lamdangpi khat hi. A kuan paipih mawh hiam? Pasian vangliatna, Pasian vangliatna a kilahna mate. Ci bang hin ka cihnopna bang hiam cih leh, ei zong ama biak Pasian ei zong a neih ei tung zong hong tung thei lua. Thu ngenngen ding hi mai. Topa aw, na Kha Siangtho hong buahsuh in, cici leng hong pai ding hi lel. Bang hang hiam? Pasian pen tuna i Lai Siangtho sim bangin ah, ahsi khempeuh sim thei hi, a minbul hi ci mawh ahi ve. I biak Pasian pen keivom lungsim a nei mite tuuno lungsim a neisah thei i Pasian hi, i biak Pasian hi. A vanglian lua. Suangtum khat le nih zong Abraham suan le khahte a suahsah thei i biak Topa hi, Topa hi. Tua hi man eite zong Kha Siangtho aw, na vangliatna hong kilangsah in, thupha hong pia in, thu i ngetnget leh tun i gam zong hoih teteh, hoih teteh, hoih teteh lel ding. Nupi khat in khatkhatte thunget hat mahmah kha in, thlacam zong kan thiam ti lo, kan ram caah thlacam aw zong um ti lo, ci mawh ahi ve. Thlacam thunget ding tam lua, tam lua. Ei makupai a ding, i innkuan a ding, i ngam a ding, i lei a ding, i Kawlngam mawh bel tawlkhat lai LDC, lowest country, ei baw, lowest improved country, a khangto lo pen Kawlngam hi mawh ahi ve. Tun bel a nihna hin a khangto lo, ei sang a niamzaw Afghanistan te, tu laitak maw, tu laitak. I zong thu ngenngen ding, i ngam zong hong khangto ding. I kumpite zong Topa in laih nuam leh a lai thei lua. Kumpipa Nebuchadnezzar zong a kumpi tutphah tung pan a khiasuh i biak Pasian hi mawh ahi ve. Hih thei lo khat zong nei lo. Hih thei lua. Kisai khol lo napi hi. Tuni kong pai lamin ah, si secretary pan mawtaw tawh hong dawnin, thupi mawh veng e tuni ka ti leh, i lai pa kumin nungak khat khaini khoihkhoih ahi ve. Khaini khoihkhoih in, hih cin a kam sungah nguang sui. Khaini mawh bel maw, nungakte i thei dingah. India ngamah amau mi pung zaizai, suah zaizai, suah zaizai hi ciang a kumpite'n cabinet meeting bawl uh in, hih pen bangci bawl ding hiam ci-in kikum ngeingai. Numeite ta tawm beh nei nang khaini a bawl hi mawh ahi ve. Tangvalte zong ngaihsun, khaini tampi a nenete zi a lah lo ding hi pah mataw. Zi a lah lo ding. Hih bangmah phattuamna pia kei lopi nungakte mataw. Khaini zong khelhuai hi a ci nuam ka hi ve maw. Tuni bel hanthawi lo, thuhil zong hi lo. Hilhcian. I Pa Khual nuntak lai, hilhcian, hilhcian tawm khat ci ni a ci dan maw tawh. Hilhcian taktak ahi. Nungakte khaini zang peuhmah kei vo. Tangvalte zong khaini zangte ta nih le thum khawng na deih uh leh ta nei het lo ding na hi uh. Tua hilhcian khatna ci ni mata, a lian khatna hi ci dia. Ei i biak Pasian pen tuikha zong tuilim a suaksak thei Pasian. Keivom lungsim zong tuuno lungsim a suaksak thei Pasian. Suangtumte zong Abraham suan le kha a suaksak thei Pasian i muh manin ah, i nei manin lungdam huai lua. A lam theite lamlam ding, kei bang lam leng a lutu ding hi mai ka hi ciang ding ngam lo e. Ka hin piahtana om thei zel ahi ciang pulpit mai khawng tu deidai leng tuni bang ka innkuanpihte kei thu ngen hi deng hong ngaisam lo ding na vua, nong tu kha maw le hoih kenteh zum lo nung ci maw ahi be. Hong o nung ci peuhmah lo hi be maw taw. Ci bang peuh hin tangvalte zong kua ngaihsun, nungakte zong kua ngaihsun ding. Lungdam ding, Topa phatphat ding, khut bengbeng ding, lamlam ding, lamlam ding, halleluiah cici ding. Kei bel ci thei khol kei maw ing in na taw. A hiang Topa a phat lo i lo ka yawng, ka lungsim pa phat den. E Topa, tun kum 80 val ta in Lai Siangtho val hi ta hi ve. Maw taw, Lai Siangtho in kum 70 a cidamte kum 80 ci maw hi ve. Kei bang peuhmah tun kum 80 val ta in ni a tum kuan hi ta ka hi ve. Bang hang Topa kiangah thu ka ngen a, a vanglian Topa aw, kum 80 val nong nuntaksak veve, kum 100 dong hong nungtasak in ci vet ka hi ve maw. Kum 100 dong hong nungtasak, zan ni nupi khat kum 100 le tuni pastor nu gen e, Pi Ngai Tang, kum 101 nungta vet vat liang e. Ahi hang, ahi om nawn lo sam mate. En den ka ci dan a, amah zong tu mai hi ta. Hih khawngte, hua khawngte si leh zingvaihawmna nop zaw inteh maw taw. Ci khawng khat veivei ngaihsut huai thu kha hi. In bangbang hi ta leh ei i biak Topa pen a hih thei lo khat zong om lo. Tua hi teh lungdam tak phatphat ding. Halleluiah a ci theiten cici ding. A khutlamten theiten khutlamlam ding. Kei bang khutlam leng Calvary a khat veivei kikhawm thei in, sagih vei awng ding ci maw, thum vei halleluiah ci ding ci maw, sagih vei le thum vei kei Lai Siangtho sungah mu ngei lo ka hi ve. No na mu ngei uh hiam? Sagih vei om lo. Jerikho khua bel sagih vei kimkot in maw, tua beh mu ka hi ve. Sagih vei halleluiah ci ding, thum vei beh halleluiah ci ding, ken Bible Lai Siangtho sungah mu ngei lo ka hi teh, zang lo pah lel e. A zang theiten lah zat ding hi lel in maw. Cih bang peuh nimnem pawlpi ci mai ni le, tuni kitah lopi un upate nong pia uh bel, pulpit committee nong pia uh bel lungdam ing ei. Secretary pan phung hong set in, nipi nite nang hun nong zang ding ci ung ei, ci. Aw, siapi pate khawng om si e, ci ka hi ve. Hi lo. Kei sang kum 2 nau zaw hi ve, kum 7 nau zaw hi ve. Kei tungah Pa Khai Thang Za Khai om lai. Kum 2 kei sang ham zaw. A tuate zong pia sam lo a, a kei tehteh bang hi maw hiam cin ngaihsunsun. Kei zong thu ngen samsam in maw, bang le bang le pulpit ka din zawh nang cidamna hong pia in, thungen theihna hong pia in. Pastor nu kiangah tuisa om ahi teh, tuisa dawn buatbuat in. Ci ni, tampi lungdamna nei ing ei. Topa in i vekpi thupha hong pia kim ta hen.